Salam tabi basa semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 7 malam. Begulai aku Merasuji, kita terus ngagai isi berita. Singkang Kuing Pemansang Sarawak manggai ba tahun 2030 seiris enggau wawasan kemakmuran bersama 2030 Perintah Besai. Pihak Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin maya hari 4 berserimbai penemuai rasmi ia ke Sarawak. Dari pemikiran, dari segi visi dan dari segi langkah-langkah yang telah pun disusun dan saya kira cukup rapi. I'm indeed impressed by what has been put forward just now and the way forward for Sarawak is indeed very promising. Nya alai ia meri jamin Perintah Besai dekat terus meri sukung penuh ngagai Sarawak. Tu dikena nentuka juluk Perintah Besai Mantu Negeri tu nyapai status negeri maju manggai ba tahun 2030. Sarawak is a very rich state, rich in all sorts of resources. I would say that you have all the thing that is needed to put Sarawak up into the global plan. Supaya negara mendapat faedah daripada usaha-usaha pembangunan yang telah dan pastinya akan datang daripada Sarawak. Sumbangan dan contribution Sarawak pada pembangunan negara menjadi lebih besar dari segi KDNK dan sebagainya. Penegak menua Babarum Pegai Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin antara kebuah besar Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS seruran merit suka penuh ngagai ia. Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg Madah. Penegap tu dekat ngerapit kagi kawal antara Perintah Negeri enggau Perintah Besar. Masa depan kalau kita mempunyai kestabilan politik yang baik, maka ini akan menjadi tarikan kepada pelaburan kita dan juga kepada pembangunan kita. Sebab itu Yang Berhormat Perdana Menteri GPS menyokong Perdana Menteri menjadi Perdana Menteri kerana menstabilkan negara. Dan saya percaya bahawa kalau negara kita stabil, kita dapat menghadapi cabaran yang lebih besar. Hari ini pun apabila COVID-19, you have really steer how to tackle COVID-19 problem. Tahniah Yang Berhormat Perdana Menteri. Kepala Menteri Madah munyinya ba aum khas Raban Gawat Perintah Besar ngau Sarawak. Tambah Abang Johari kerjasama antara Sarawak ngau Perintah Besar endang rat nyengkaum kaul ngau Raban Gawat Perintah di negeri itu. Bisi empat komponen dalam GPS Babaroh Iriang Abang Johari tinumbuh ke Perintah Negeri agi bergulai ngau Perikatan Nasional PN. Pegai Muhyiddin numbuh Perintah Besar. Kelimpah Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB, parti bukai dalam GPS ti ditumbuh pada bulan Jun 2018, ianya Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Parti Rakyat Sarawak PRS, ngau Parti Demokratik Progresif PDP. Sektor servis orang gawat perintah berguna amatnya dipenyungkak dalam bidang digital engkau ngagai Transformation Revolution Industry 4.0. Berbangunnya perintah sudah numbuh ke pelin My Digital engkau langkah atau tahu ke blueprint ekonomi digital Malaysia dikena nyungkak transformation digital sektor perintah. Ini termasuk usaha untuk melahirkan 100% penjawat awam yang celik digital dan 80% perkhidmatan kerajaan secara dalam talian dari peringkat awal ke akhir menjelang tahun 2025. Ia megak madah ke pengawal ngenegap ke sektor perintah Siti Ari agenda besar dalam nentuka pengawal berjalan ke servis perintah tegap serta kemerah ngau rakyat. Tu dikena nentuka pesan ngau bantu ulia diagih lebih efektif ngagai rabati terkeruga. Nyalai perkara ke patut dikemerat ia ngurang ke penanggul dalam birokrasi ngambil ke genap ikut pupuk bangsa ulia ditulung ke lebih agi peranak bak kandang menua pesisir. Contohnya di pihak berkuasa tempatan ataupun PBT, mana-mana peraturan yang didapati tidak lagi berkesan, wajar diteliti semula dan ditambah baik. Kita harus permudahkan lagi proses permohonan bantuan kepada rakyat. Begitu juga permohonan daripada para peniaga, pengusaha, pelabur dan sebagainya. Setiap permohonan ini harus kita pertimbangkan dengan secepat-cepatnya dan sebaik-baiknya. Fasa kedua program tucuk vaksin Sarawak dekat berengkah di Pejalai ke. 19 April tu. Ketegalnya rakyat Sarawak dilalau seruran ngasih ke standard atau pengawal SOP ke udah ditetapkan. Menteri Kaunsil Kanan Menua Ngau Pengawal Berumah Datuk Dr. Sim Kuhian Mada, rakyat Sarawak patut berjejaga serta ngemeran ke norma baru nyentuh obvious nadai 70% rakyat divaksin. Laban sesapa aja boleh kena rampit igi penyakit COVID-19 tajak pengudah nerima tucuk vaksin. Tang entik nada vaksin, tikas kena rampit serta risiko oleh parai endang besar. Nyak kebuah semua orang patut berjalan ke tanggung pengawal diri empu dalam nagang pengelekai penyakit tu. Berita bukai. Malaysia dekat nerima 3.5 juta dos bekal vaksin COVID-19 CanSino hari China bererenggat berengkah bulan April tu. Bekal vaksin tu digagak dalam dua kategori ianya produk tembuk penyampau 500,000 dos. Bekal kebukai dianjung cara pukal, ungkup diisi serta dibungkus serikat menua tu ianya Solution Biologic Sendirian Berhad Solbio. Nengah ngulih ke bekal vaksin CanSino ke alai bisik sitek dos saja ngau penyampau 3.5 juta population di Malaysia dipelabak ke dekat merik pemai ngagai semua rakyat. Vaksin CanSino dekat diguna lebih lagi bak kandang menua pesisir ngau kandang menua ulu tek pedis dekat bertucuk vaksin dua kali bakal vaksin Pfizer BioNTech ngau Sinovac. Dengan sains sepekat Solbio dekat ngatur proses butuh vaksin penyampau 3 juta ke diguna bekal ngagai perintah. Tang serikatnya mesti nitih ke semua atur bekau register ngau bagian regulatori farmasi menua NPRA serta upis berkuasa nagang dadah PBKD sebedau ulih ngadu ke bekal vaksin. Nyemak serikatnya nak mujur ngulih ke pemenar register kepatut, sempekatnya ulih dikincil laban perintah ngemerat ke pengasi pengelikun engau kualiti vaksinnya. Tidak meh antara penyedia pemansut pemakai menua ngau sidak tik bersabung nyawa ngelaban umbak besai. Tu kelaik pengeransiang sidak tik beridup ngigak belanja tik dikumbai. Raban orang berikan. Nemu sentang penusah tik ditapik sidak, raban orang berikan dari kampung Beladin di pusat diberi bermacam facilitation serta bantu. Engkau tu kita mendak report khas ari Khairil Zarif tentang palan pengentap orang berikan bak kandang menua pesisir. Kita di sini memang terkenal lah sebagai kawasan nelayan terbesar di Sarawak dan banyak membekalkan ikan kepada negeri Sarawak, terutamanya di Bandar Kuching, Serike dan Sibu. Kita mempunyai lebih kurang 1,000 orang nelayan di kawasan ini yang sangat adventurous lah dan berani menokai laut dalam dengan mengusahakan bot pukat tunda komersial C1, C2, C3 dan sebagainya yang laut dalam, bot laut dalam. Dan mereka ini banyak menyumbanglah dari segi pembekalan ikan untuk negeri Sarawak. Kelimpah harinya, raban orang berikan di Beladian diberi bantuk rumah di mana ke alai ungkup fasa keterubah penyampau 68 unit hari 271 unit rumah murah ke udah digagak. Ukai seminatnya aja, utai ti dikemerat bakal bekal elektrik ngau aipan udah temu ungkup fasa keterubah tu. Kita berterima kasih kepada kerajaan projek penempatan nelayan iaitu mendirikan rumah untuk masyarakat nelayan. Kita telah melaksanakan fasa pertama daripada 271 unit yang dirancangkan, setakat ini 68 unit telah siap untuk disediakan untuk masyarakat nelayan memohon daripada pihak kerajaan. Orang manah budi, kitai berbasa. Udah tentu semua pengawak ti manah dekat merik penguntung Jemaila. Jadi banyaklah. Saya kata memang kita memang terima kasih dengan YB lah, YB ya. Kita dengan kampung tu. Semenjaknya jadi wakil tu. Tu megah inisiatif Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dikena mantuk peranak di kanan menua pesisir. Tambah megah pemansang majak udah ulih di pedak dia tu sebanyak ke pengelantang semua rakyat. Taja agi napi empas pengelekai COVID-19, Istana Budaya iya nya sebuah agensi ba baruh Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, MOTAC, deka mantaika 24 program pemerindang dalam program nya berengkah April tu. Nyema program Istana Budaya 2021 Norma Baru tu ulih dijapai, nya deka ngerinchahka baru aktiviti seni panggau pemerindang di negeri tu. Tu mega meri peluang ngagai serikat produksi pulai aktif baru. Saya amat gembira dan yakin bahawa Istana Budaya telah bersedia sepenuhnya untuk menerima peminat seni dan pengunjung ke panggung kebanggaan negara ini. Sesungguhnya pelancaran program ini dapat membuktikan kesediaan pihak Istana Budaya untuk melaksanakan program sepanjang tahun 2021. Entara program pemerindang ke dipilih ungkup program iya nya Teater Bangsawan, Raja Bersiong, Festival Gamelan Gema Bangsa, Konsert Tanah Airku begulai enggau Orkestra Simfoni Kebangsaan, Wayang enggau Konsert Orkestra Tradisional Malaysia, Konsert Genius Seni Muzik ke-10 taun sereta Drama Tari Bakawali. Kelimpah produksi Istana Budaya bisi sekeda program pengatur raban produksi luar nyengkaum Konsert 4GS, Konsert Raban Gawa di Luan, DGA, Datuk Jamal Abdillah sereta Teater Sengkela Perak, Opis Gawat Perintah GPA ke dipandangka. Semanjai taun 2020 Istana Budaya ngerikudka penyampau temuai 13,677 iku semanjai timpuh ti udah dikemendarka enggau penyampai penatai pemisi nyengkaum aril nyual tiket enggau nyual palan penyampau 1.02 juta ringgit. Maya diatu Istana Budaya agi nampung kereja nyedia artistik enggau teknikal ungkup program ke diperambu semanjai 2021. Dikearapka semua program ulih dipejalaika chara fizikal tauka nengah tali arus ti ngambi kira pengerembai pemadu baru kes COVID-19. Naka tu dulu Berita Iban TVS, anang enda ingat seruran jaga pengelikun diri sereta nitihka SOP ke udah ditetapka. Enggau tu aku Maria Suji madahka diri mupuk dulu. Terima kasih enggau selamat malam.